Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Ижкарын выльдэм трамвайёс ветлыны кутскизы. Ижгорэлектротрансъ предприятиысь ӧнерчиос ар ӵоже тыршизы кунгож сьӧрысь ваем вуж трамвайёс туала куронъёслы тупамон мед луозы шуыса. Та трамвайёслы 30 ар шуыса али нокин уз оскы. Тупатъям-выльдэм бере соос али конвейерысь потэм туала техника кадь луизы. Кабинаос туала куронъёсъя лэсьтэмын. Кондиционерен, педальёстэк, мынӥсь-ветлӥсьёс но выль пассажир транспортлэсь ӟечлыксэ пусъёзы. Трамвайёс мыныкузы уг куашето, салонын пуконъёс небытэсь. Карысь электротранспортэз выльдон ужъёс таин уз дугды. Ар пумозь эшшо куать трамвайёсты лэсьтозы на. В бюджете мы заложим те средства для того, чтобы можно было купить парочку троллейбусов. Постараемся, чтобы они были низкополые, потому что, чтобы инвалидам было, слепым, ну, в общем, нашим инвалидам было легче заходить. Удмуртиысь МЧС-лы тылпу кӧсон машинаос кузьмазы. Федерал бюджетысь 55 миллион манет тыр выль техника вуиз. Сӥё-дано ужрад ортчиз Ижкарысь шор площадьын. 1-тӥ пӧсьтолэзе Удмуртиын тылпуэн нюръяськонъя федерал службалэсь нимысьтыз пожарно-спасательной частьсэ усьтӥзы. Та учреждение шаерамы но Россиысь мукет улосъёсын бадӟымесь шуэрес учыръёсты палэнтон но тылпуосты кысон понна кылдытэмын. Ӵапак отысь спасательёс басьтӥзы выль техникаез. Соослэсь усьтонъёссэс сётъяз Россиысь шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министрлэн нырысетӥ воштӥсез Сергей Шляков. Та кужымъёсынымы ми быгатомы на мукет но элькунъёсы потаны, кунгож сьӧры но, сыӵе ужъёсмы милям туннэ нуналлы ӧвӧл на, но ми солы дасяськиськом, дышетскиськом, выль техникаез дышетом, кужымъёсмы вань. Спасательёслы асьме дорын но трос техника поттӥське. Пилоттэк лобась самолётъёс, пӧртэм роботъёс. Россия министрлэн воштӥсеныз ӵош соосты учкизы МЧС-лэн Приволжск улосвылъя центреныз кивалтӥсь Игорь Паньшин но Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Шуэрес учыръёслэсь утиськон ужрадъёслы элькун бюджетысь арлы быдэ ӝыны миллиард манет висъяське. Та уж азьланьтэмын луоз, пусйиз Александр Соловьёв. Кык арнялэсь ӧжыт дыр кылиз выль дышетскон ар кутскытозь. Туэ элькунамы 19 сюрслэсь ятыр нылпиос парта сьӧры нырысьсэ пуксёзы. Мимала сярысь 2 сюрслы тросгес. Дышетскыны мынӥсьёслэн оглом лыдзы 168 сюрслэсь ятыр. Школаослэсь выль дышетскон арлы дасьлыксэс эскерон ужрад йылпумъяськиз ни 15-тӥ гудырикошконэ. Туннэлы пиналъёсты кутыны дась 95 процентаз учреждениосын. Кылемаз дышетскон юртъёсын тупатъян-лэсьтон ужъёс азьланьтӥсько на. Соос пӧлысь куд-огаз эскеронъёс дыръя шараям тырмымтэосты палэнтон бордын тыршо. Со ужъёс быдэстэмын луозы 28-тӥ гудырикошконозь. Дэбес ёросысь Вылӥ Четкер школа туэ 20 дышетскисез кутоз. Та ёросысь одӥгез пичи дышетскон юрт. Туэ пиналъёсы ӧжыт кылемен куд-ог классъёссэс огазеяно луиз. Туннэ нуналлы школа пиналъёсты пумитаны дась. 1-тӥ куарусёнозь куд-ог тырмымтэосты гинэ палэнтыны кулэ на. Пожнадзорлэн одӥг но предписаниез милям школалы, зданиезлы ӧвӧл, вань чурыт куронъёссэс ми быдэсъяськом. Роспотребнадзорлэн куронъёсыз бен ваньмыз ӧвӧл на быдэстэмын. Туэ арын тани лэсьтӥськом туалет, малпасько, вуозы сыӵе дыръёс, и лэсьтомы канализация быдэс зданиысь, и водопровод сэлтом кыкетӥ этаже но. Удмуртиын сюресъёсты тупатъян-выльдонлы висъям уксё 44 процентлы будӥз. Нырысетӥ паларе та ужъёслы пӧртэм интыосысь 2 миллиард манетлэсь ятыр коньдон уже кутэмын. Нош сюресъёсын герӟаськем югдур бадӟым йырвисён вал ни. Туэ ар кутсконын сюрес фондысь уксё но кулэстэмын вал. Югдурез тупатыны луиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв та ужпуме пыриськемен гинэ. Солэн сюлмаськеменыз туэ сюресъёсты тупатъяны тросгес коньдон кыскыны луиз. Та пумысен огкыл шедьтэмын Россия президентэн Владимир Путинэн пумиськылыкуз но. Ужлэн емышъёсыз син азьын: сюресъёс шӧдскымон воштӥськизы. Куинь толэзь талэсь азьвыл Ижкарысь урамъёстӥ автомобилен ветлон сюлэмшугъяськон ке вал, табере мукет югдур. Выль вӧлдэм асфальт вылтӥ мынон-ветлон мылкыдэз ӝутэ. Выльдӥськизы озьы ик азбаръёс, тротуаръёс. Нош Карл Маркс урамлэсь Ленин но Карл Либкнехт нимо ульчаос вискысь люкетсэ усьтэмен, уг дыре кӧня ке ужпумъёс сэрттӥськизы-пертчиськизы. Нырысь ик машинаос сокем уг тымисько ни. Гурт удысысь. Туннэ элькунамы пудо йырлы быдэ 19,5 центнерлэсь ятырен пудо сиён дасямын. Чакламлэсь 90 процент палаез кӧс турын люкамын, 85 процентэз силос но 105 процент сенаж гуосы тыремын. Тысёны пуртэсо культураос 21 процентэз утялтэмын. Шаермыя гектарлы быдэ шорлыдын 18,5 центнерез ю-тысь люкаське. Гужем кутсконын кӧс улэмен юос одӥг кадь ӧз ӝутске, соин ик ю шепъёс огдыре уг вуо. Ыштонъёс ӧжытгес мед луозы шуыса, гурт возёсъёс юосэз нырысь арало, собере кӧня ке куасьтыса кутсало. Кыр парсьлэн, койыклэн йыръёссы, мыйёс, фазанъёс, пӧртэм тылобурдоослэсь но пӧйшуръёслэсь сульдэръёссэс адӟыны луэ Кияса ёросысь музейын. Отын толэзь пала аспӧртэм адӟытон ужа. «Пӧйшуръёсты улэп кожалод». Авторез Кияса ёросысь Алексей Головкин. Пичи Софья Краснова адӟытонэ нырысьсэ вуиз. Куд-ог пӧйшуръёсты но тылобурдоосты улэп ик кожаз. Но ужасьёс буйгатӥзы, соос сульдэръёс гинэ. Но зэмзэ ке учкыса малпалод, тани-тани лобӟозы яке куара поттозы. Мыным татын дятелъёс кельшизы. Малы? Татын соос сыӵе пичиесь, ас понназы туж чебересь. Бадӟымез но вань, сыӵе йылсо нырыз, что мон кышканы кутски ни. Удмуртиысь пӧйшуръёсын но тылобурдоосын адӟытон Кияса ёрос музейын нырысьсэ усьтӥськиз. Та возьматонэн музей аслэсьтыз рекордзэ пуктӥз. Нуналаз 10 адями ке учкыны ветлэ вал та адӟытонэз, 60 пала. Адӟытон кык люкетлэсь: Каракулино ёрос музейысь археология выставка но та сульдэръёсъя Кияса ёросын улӥсьлэн Алексей Головкинлэн коллекциысьтыз пӧйшуръёс но тылобурдоос. Горд книгае потэмын вань одӥг цапля сюремын, но цапля со капканысь сюремын, но малы ке шуоно, сое но адӟытыны кулэ, нылпиос но мед тодозы, мед адӟозы шуыса. Оглом 46 изьверъёс возьматэмын, сульдэръёс пушкын басма туйлэмын, вылтӥз нимысьтыз вуэн пазямын. Ваньзы соос удмурт шаерын уло. Та фазанъёсты гинэ авторез дораз вордӥз нимысьтыз коллекцизэ будэтон понна. Учкисьёсты выставка паймытыны быгатэ. Монэ тужгес но паймытӥз кыр парсьлэн йырыз. Со туж нырысь кышкыт но кадь адӟиськиз, но малпасько, кызьы соин пӧйшурась пумиськиз меда. Первый нырысь ик со мынам йырам лыктӥз. Гуртын улыса но ми трос дыръя ум но чаклаське, ум но адӟиське, котырамы сыӵе инкуазь шуыса. А вот та выставкае лыктыса адӟиськом, адями вӧзын сомында тунсыкоез вань. Вӧзысьтымы чеберлыкез валаны но инкуазез яратыны адӟытонлэн ужпумъёсыз. Пётр Кривоногов нимо Кияса ёрос музейысь адӟытон ужалоз на одӥг толэзь. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльёсыз луозы нунал пумын, соосын ми тӥледыз тодматомы туннэ 18 час 30 минут ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.